Este es mi segundo rifle de PVC de alcohol que tira bolita. El primero no le mostré el video por fallo técnico, pero les aseguro que quedarán encantados con este. No le he mostrado el video. Luego en el video le dejaré el link de descarga porque no puedo ahora probarlo donde estoy porque hace mucho ruido y ustedes saben después. Pero les prometo que en esta semana tendrán el tutorial completo y la prueba de tiro para que vean la potencia.